Oh, naliyeza lentlungu bafana bakithi. Ya. Ndifuna ulungisa nje into encinci. Khona ingxakana apha. Guys, xa ungayithandi Pirates awuyithandi for isiqu sakho. Uba ndicongratulate iPirates ngobetha iSundowns, ayifuni mntu loo nto leyo. Guys, this is football. Siyonwaba apha, guys. Iqale yayintoni enzima usapota iteam yaseSouth Africa? Nigcwelise izikipa zoLiverpool, nigcwelise izikipa zoManchester zaphesha kwamalwandle, nigcwelise izikipa zooChelsea, kodwa umntu ke congratulate iteam yalapha eMzantsi Afrika nithetha nonsense. Guys, apha kuFacebook nalapha ebholeni, ubuze apha uqhutywa zizistress ebholeni, phuma ebholeni. Ibhola yoyabantu abatyiwa zizistress, uhamba uphambanela ebantwini. Akukho mntu uzandixelela uba mandingayisapoti Orlando Pirates. Ndisatsho nangoku, imnyama le nto. Ubufuna uzibulala, mbozibulala mani, undixelela inonsense. Ukuba uze ebholweni ubuzokhupha istress sotyela icherry, fokof ebholeni. Guys, ndizawucontinuisha ndisapota iPirates xa idlala neSundowns. I-Sundowns is bullying ifootball yaseSouth Africa. Sundowns is bullying ifootball yethu eSouth Africa. Ndizawucontinuisha ndiyisapota iPirates xa iwina kwi-Sundowns. Ningalibali uba sizalwa yi-Orlando Pirates, and neemeko xa zihamba kabuhlungu ngolu hlobo kwelam isayidi, mele ndibalekele ekhaya khulu, ndiyokhamfathwa ekhaya khulu kwezimnyama ngenkani. Unelungelo lofavor nantoni oyifunayo uba uyifuna iPirates. Ayisupport Orlando Pirates, imnyama le nto. Ndithi thank you Pirates ngokubethe nje Sundowns, noba uyibethe awuzuya ndawo ngokuyibetha qha, ikilose against Orlando Pirates because iyasibhulisha iSundowns eSoweto. Azizuva ngani, guys? Iingxaki zakwakho ezikutyayo zigqibe kwakho, ungazozigqiba apha kuthi kuFacebook. Aninantloni, uyazi, that's why uMzantsi Afrika unje, aninazintloni. Ushwabulela uba umntu epavela itimu yaseSouth Africa, ubhizi ulandela iitimu zamaSomaliya namaNdiya ngapha kude, itimu leya kokwenu uba masipavele amaNdiya. Qhela kakubi nina mani. Ubunentliziyo ebuhlungu, ndisatsho nangoku, imnyama le nto. Laa msebenzi nawe ungeza kwiNedbank, anamsebenzi nawe. Laa msebenzi nawe wena, futsek nawe mani wena. Bopha bhakaniya, bopha. Awujonge esi sidenge esi sithi ndiyi-attention seeker. Ufuna ntoni? Usaqhubekeka nawe undinike attention kuba anodomi kunam kunawe. Still usanike attention, ndiyi-attention seeker. Ayikanityi kakuhle iPirates, befana nitya niboleke umpha, nihambe niyolungisa ngapha egcakeni. Fana babhakaniya nibabethe nabanika umpha, usile lo doti lo. Emnyama le nto. Benditshilo ndathi akho Sundowns izawutya Pirates today. Shit, esimosha apha. Kaloku guys, zange sityelwe ngabantu bePirates sonke. Uba wawutyelwe ngumntu osapota iPirates usaqumbele loo nto, asingeni ndawo thina. Hoyana namadabi wakho nezijolo zakho nobanda kwakho futhi ngaphezulu. Uba washiywa washiywa libhakaniya, sonke masiqumbele amabhakaniya. Ungalicaphukela igama ibhakaniya, but ungalifaki igama lam. Imnyama le nto. Itsho phi? Itsho kabuhlungu, he? Ulonwabo eSoweto sesilithatha kumabhakaniya. Emnyama le nto. Sinamva sinamphambili. Xa ndithetha loo nto futhi andicengi noba ungayi-Orlando Pirates, ayoyakho itimu yakakhoza. Ukhoza yena uhappy xa sithi imnyama le nto. Kwawena ubulibhakaniya elinochuku, hambozibulala rha, ufike unentsende apha. Khuhla izithende ezimnyama ube nomona ngetimu kakhoza. Ayotimu yenu le timu kakhoza le. Imnyama le nto. Awu. Ezika-Iron Duke. Rha. Wafika urhuqa izambatho apha kwiPirates. Uzomonela mna uba ndingasapoti iPirates. Akoko kwenu aba umona ugqibele pha efemelini kuwe, wahamba nomona nje. Qala kakubi apha. Mna ndibuhlungu ngaphakathi. Izinto ezisehlelayo kweli lethu icala, kodwa iPirates iyasiduduza. And akho aba bazasidla kwiNedbank tu, sibakrobele ngoku. Nali yeza lentlungu makwedini. Uba ufuna ulusela ngasento ucime ngalo. Awuthi bhute kwekweni madawane. Mna sendinento into yokundonwabisa ngosekulibhakajuju. Uzuqhubeka usiphathe kakuhle mzontsundu. Elela ke madoda, azizuva ngani. Emnyama lento. Tyhini. Theni masagezeleka ngoku? Andityelwa iSundowns, iSundowns itya iChiefs, yile nto ndiyicaphukelayo. Itya iChiefs straight kabuhlungu, yile nto ndiyicaphukelayo, ityelwa Sundowns mna. Nawe futhi izithende ezinentsente. Uyafunda okanye uyalayisha okanye uyayiqala okanye uyabuyisa umva. Ezaa ntwana zaseDurban zona ndizijongile. Thina singabantu bolala ngepilisi, ipilisi zeentlungu, awunamsebenzi kurayithi. Thina uThixo uyayazi uba usizamani. Kodwa ke guys, asizungonwaba itimu yaseSoweto iwinile. Ukuze kubekho laa TV there was a collaboration. Ukuze kubekho le software. Sithi eqhuba bhakani ungemi usimele Soweto. Everything. Swimpa amajita swimpa. Itheni Chippa mfundi? Chippa iwinile izolo thunile. Ufuna uthini ngeChippa? Xa umtswempu wena ufuna uthatha ntoni egcina? Amandla akho bene-pride ngaloo ndlela. Hey wena Shirinda. Athi ubunothatha le ngqondo yakho ngale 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 ngale. IChiefs bayibethile kaloku, asitheli ngaChiefs ngoku apha, sithela ngePirates neSundowns. Ayingendawo loo nto mfundiso, ndithi mna kuwe iSundowns iphefumla ngophayiphi apha ikhoyo. Imnyama le nto, uba uvi kakuhle hambogabha. Faka umnwe apho ugabhe. Kani ndiye kanti ndifuna ukhomenta ngeChiefs guys, ndiyabuya ngeChiefs ngomso. Sisonke fundile mfowethu. Oh, bopha mzontsundu, bopha. Emnyama lento. Zokani. Ufuna uphusha ngumama maybe? Uyaphi lo mfo? Ufuna indawo yokuyalela umdantsane. Umdantsane? Ah, umdantsane phaa estreetini phaa khona. Ibhluku esingagcwala umoya ke kweentwana. Ungabothi utsotsi mncinci, utsotsi once wathi hosh baleka uqhawuka izithende. Eentwana azikhethi zihlaba nasempundu ezi. Yho. Ulive? Ba. Ziphi za comments zayizo? Ah, uyandakhela comrade Bethusile, uyandakhela qabane. Andizungena kulaa trap mhlekazi. Bala. Undoni? Unduna, uthi unduna, uthi somebody must go. Anobiza amagama abantu, hayi, yeka apho. Eyophuma nam. Who's somebody? Tena walini nje mfethu na? Eh Vincent andizungakhali mani kukho abantu abathetha into engekhoyo apha. Yeah, ngechip iyakhala. Athi Chili Boys. Ezasephondweni eyosilele kamandi ke izolo hey namhlanje ziipains. Akwaba bedlala lo babuthongo ba izolo namhlanje. Chili Boys. Fake harmonies yabo. Seshiya mashi mashi. Eh, new star. Okay, sure. Ungamfaka ngokwakho bawo. Yela. Kafake harmonies apha. Hello. Hayi guys bandinishiye bendizolungisa nje ikhona intwana ndiyibona ingathi indwebile apha. Abantu abayazi uba yintoni i-football guys. Guys sawuze sizithande nini thina ubuSouth Africa bethu. Umntu ugcwalisa izikipa zezitimu zonke zaphesheya enantsikeni. Kodwa ungawubona umntu onxiba isikipa sePirates uquma apha umjaji. Yes. Sekucacile kuNedbank ndizadlala nesikhukhune bawutyiwa bayasesikhukhune. Hayi hamba na hamba ne-harmonies bheke zibhekaphi. Now myself, I love you, Chippa United, my team. Team yasephondweni sithi phambili siseza kuqhuba siqhuba iphondo emazweni yo badlala ngathi emazweni Chippa United yo badlala ngathi emazweni we are fearless we are in charge we are Chippa United. Angicima ngisanqaba isikipho sethu. Emfondini khawume ngosomizi wena makhawume ngosomizi yho intoni mani ujikeleza ngosomizi une-interest? Uyi-agent kaSomizo. Ah kumntu endixela ububhanqa apha ukuthi usomizi. Hayi mhlekazi wam uyabona ake ndikubonise le nto uyithethayo jonga ulutsha nalo ulutsha lubhizi ulutsha thina silila siqhuba umntu omtsha every day la kumakrwalasi simthathe pha simfaka apha angaphaki inkunzi simfundise ubudoda uba indoda iyasebenza sisonke ndoda sisonke amanxeba ebhola siwakhupha estudio. Guys ndizawubaleka ke bendifuna nje ulungisa laa mfana lowo ucinga uba ifootball yinto yakokwabo ayoyakokwabo ibhola usapota kwam iPirates luthando lam kwi-Orlando Pirates andicengi buso bamntu uba ke mna kawundiphakeli ipleyiti kwakho okanye kokwenu awuzundixelela uba mandithini. Thembani Didi ndizawabamba la magama mfethu nawe ungawakhohlwa la magama. Ah, imagine lo. Okay ke guys, papayini, ndinithanda nonke eSouth Africa, especially laa ntwana incinci yeOrlando Pirates, uMfukenge. Ndixelele uMfukenge, ndithi molo Mfukenge, ikhosi liyakubingelela, lithi phakaniya, uyindoda emadodeni. Xelela uMfukenge uba indoda emadodeni. Viva Mfukenge, viva! Emnyama le nto qo, ndingawakhohlwa la magama.